Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua uas kuv cov me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua, nyob rau hauv lub me YouTube txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib sob lus rau peb txhua leej txhua tus. Tau ntev los lawm kuv tsis tau los nrog nej tham pem rau saum huab saum cua, vim hais tias muab lub me paj tsiab peb caug no noj tag nrho, ces peb yuav rov qab mus pib ua liaj ua teb, yuav rov qab mus khawb qos dua, ces peb thiaj li tsis khoom los tham rau saum huab saum cua rau saum YouTube no lawm. Ces rau qhov no mus ces peb yuav rov qab mus ua liaj ua teb, yuav rov qab mus khawb qos dua, ces yuav tsis khoom los nrog nej tham rau saum huab saum cua lawm yom cov me phooj ywg uas hmov thiab tshua. Yog li ua ntej nej mus mloog thiab nej mus saib ces thov nej pab tiv tas thiab kom like kom share rau kuv tshooj me YouTube no thiab yom cov me phooj ywg uas hmov thiab tshua nyob rau saum lub me YouTube. Yog li kuv kuj pom nej muab tham uas Ntxawg Muas thiab Maiv Lauj nkawd qhov me teeb meem kuj tsis tau xaus thiab yom. Yog li ces hnub no kuv kuj tsis ua dab tsi thiab, kuv yuav los tham me ntsis txog tus me tij laug Ntxawg Muas thiab tus me niam hluas Maiv Lauj nkawd qhov me teeb meem rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Es rau qhov no mus ces kuv yuav tsis tau los ntsib nej dua lawm, es kuv yuav rov qab mus ua liaj ua teb, ces yuav ntev loo kuv mam li los nrog nej tham rau saum huab saum cua no cov me phooj ywg Hmoob. Yog li thov ua tsaug ntau rau peb cov me uas tij laug Hmoob los peb cov me Hmoob uas nyob rau sab ntuj tim ub, nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau teb chaws Los Tsuas, nyob rau teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, nyob rau lwm lwm lub teb chaws. Yog li hnub no kuv kuj hnov nej muab tham qhov me teeb meem no uas yog Ntxawg Muas thiab Vaj Loog nkawd qhov me teeb meem kuj tsis tau tiav thiab kuj tsis tau tag, zoo li txoj me kev uas nej tseem muab tho mus kuj tsis tau kawg thiab yom cov me phooj ywg. Yog li tus uas muaj kev hlub tus hais li cas los kuj muaj rau tus me tij laug Ntxawg no. Tus muaj kev hlub es nws hlub muam hmov thiab tshua los kuj muaj. Tus uas hais phem li cas los rau tus me tij laug Ntxawg Muas no los kuj muaj yom. Tus hais zoo rau ob niam txiv Tsab Kwm los kuj muaj, tus uas hais phem rau ob niam txiv Tsab Kwm los muaj. Tiam sis mas ob niam txiv Tsab Kwm ntawd ces cov uas hais phem ces yeej yog cov coob, cov uas hais zoo ces yeej yog cov tsawg xwb yom, vim hais tias lawv yeej hais tias yog nkawd yog ob tug tua. Vim hais tias tau peb xav tias yog nkawd tua yom, los vim nkawd twb tsis muab siab nrhiav tus neeg phem uas tua tus me ntxhais Vaj Lauj no. Es nkawd tus me ntxhais tuag tag ua ib leej niam ib leej txiv nyob na yom. Es yus tus me nyuam raug teeb meem li ntawd, yus yuav tsum mus tshawb nrhiav tej me teeb meem uas los raug rau nws ntawd, yuav tsum nrhiav kom tau tus me neeg phem me. Ua li cas es tus me ntxhais tuag tag nrho es yuav mus nyob kaj siab lug xwb. Tus niam pog twb tsis paub, twb tuag tag twb tsis qhia cov me kwv tij Hmoob Lauj thiab yom. Yog li qhov ntawd kuj tsis yog qhov me ncaj ncees lawm thiab cov me kwv tij Hmoob Kwm. Nej yuav tsum xav hais tias luag ib tug neeg lub taub hau txoj sia loj npaum li cas, es koj yuav muab tus me ntxhais no tua ua dab tsi yom? Yog hais tias koj yuav muab es koj tus me nyuam yug los mus nrhiav nyiaj txiag xwb es koj yuav yug los ua dab tsi? Peb tib neeg twb hais tias me nyuam ces yog niam txiv nplooj siab yom. Ua li peb cov laus niam thiab txiv tau hais tias, zoo li tus liab los yog yus nplooj siab, zoo li tus tswv los yog yus nplooj ntsws. Es yuav tsum mob siab nrhiav, es koj tus ntxhais no nws twb tuag ib tug ntxhais loj zoo nkauj siab ntsuam, tiav hluas nkauj lawm na, es nws txoj sia thiab yus tus thaum me daj quav daj zis los txog thaum loj, es yus cia li muab tua es cia li yuav ib pob nyiaj txiag. Qhov ntawd puas zoo thiab puas tsim nyog rau peb mas? Yog yus ib tug me nyuam es txoj sia muaj nqis npaum li cas na, yus ua li cov laus hais, yus nrog ntuj sib huam siav xwb es thiaj li tau tus me nyuam ntawd coj los yuav ib yam li cov laus hais. Es ua li cas koj ho tsis muab siab nrhiav kom tau tus neeg phem? Yog li ib co thiaj li hais tias yog neb tua yom. Qhov no los kuj yog tseeb thiab, vim hais tias cov tib neeg yeej nrog koj mob siab yom, tus me niam laus uas yog niam Tsab Kwm. Koj los kuj yog ib tug, kuj tsis yog ib tug neeg pluag pluag npaum li cas thiab es koj yuav muab koj tus me ntxhais no coj mus khwv nyiaj, es koj muab yuam rau Hmoob Mes Kas los yog tus me tij laug Ntxawg Muas no yuav. Koj twb muab yuam rau yuav tsis tas koj tseem yuav muab tua thiab es koj tseem yuav sau ib tom nqi, es koj tus me ntxhais koj yuav muab sau ob tom nqi thiaj li yuav tsim nyog qhov uas koj yug los no los koj hais na yom. Ua ib leej niam nyob es twb yuav ua ib leej niam kom zoo, es tseem yug los ua ib tug uas muab yus tus me ntxhais tua khwv nyiaj rau yus es puas tsim nyog? Yog hais tias tej nyiaj txiag ntawd tsim nyog dua thiab muaj nqis dua koj cov me nyuam ces tsis tas yug koj cov me nyuam li lawm os. Muab koj cov me nyuam coj mus muag yuav nyiaj rau niam txiv noj xwb ces yeej zoo lawm yom. Rau qhov hais tias koj twb tsis ntshaw thiab tsis mob siab, koj yeej tsis deeg tsis mob txog koj taub hau yom. Yog li peb niam mob mob siab, peb niam hais rau saum huab saum cua no peb niam cem koj los vim hais tias peb mob siab rau koj tus me ntxhais yom, vim hais tias koj tus ntxhais yog ib tug neeg uas loj siab ntshua kuj zoo nkauj zoo ib yam li neeg. Nws txoj sia muaj nqis npaum li cas nws los ua neeg nyob rau ntiaj teb no tib nyuag pliag tib nyuag ntshis li npau suav xwb, es nws txoj sia txawm siv tu mus. Ua li cas yuav mus pab hlub koj tus me ntxhais ua luaj li mas? Tus me tij laug Ntxawg Muas no nws twb yuav lawm kuj cia nws yuav. Es txawm hais tias koj muab koj tus me ntxhais no muag rau tus tij laug Ntxawg no los kuj tau nyiaj lawm thiab, tiam sis mas koj hais tias tsis tau ntau npaum li koj muab tua es muab lub txim no pov rau Ntxawg ev, es koj thiaj li tau nyiaj ntau yom. Yog li qhov no kuj tsis ncaj ncees lawm thiab qhov peb tsis ntseeg siab rau neb yom. Ua li cas tus me ntxhais no nws twb tuag, nej twb mus nrhiav tau, nej kuj nrhiav tsis tau thiab nej ho muab tus me ntxhais no, tus ob tug niam hluas ho mus nrhiav tau. Yog li qhov no los peb kuj xav tsis thoob li thiab yom, vim tias neb yog ob tug tua, es neb kom ob tug ntxhais me me ntawd mus nrhiav los qhov no peb tsis paub yom, vim tias peb tsis paub tib neeg lub siab yom. Tiam sis mas lub ntuj thiaj yog lub paub tib neeg lub siab, yog tus tsim peb thiab paub tib neeg lub siab. Txoj kev ncaj ncees tib neeg muab tsis tau los lub ntuj muab tau, tij laug Ntxawg Muas. Es koj tsis txhob txhawj, txoj kev ncaj ncees no nyob ntawm lub ntuj txiav txim xwb. Yog tias yog yus tsis tau ua ces lub ntuj yeej pom. Yog tias yus yog tus ua los lub ntuj yeej pom. Txog hnub uas lub ntuj txiav txim rau peb, rau nej rooj plaub no lawm ces nej yeej ua paub. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrhiav tau tus neeg uas tua tus me ntxhais Vab Lauj no thiab nej yuav nrhiav tau txoj kev ncaj ncees rau neb ob kwv tij thiab. Tus me tij laug Ntxawg Muas no nws kuj yog ib tug neeg txom nyem thiab ntsuag no, tsis tsim nyog nej yuav muab nws nplua nyiaj thiab yuav muab nws kaw yuav raug teeb meem loj tag npaum no. Muab xav los mas kuj yog ib qho tu siab rau nws tus kheej thiab vim nws txoj hmoo los xyov yog ua li cas. Ua li cas lwm tus nws ho tsis tham es nws los tham ncaj rau koj tus me ntxhais uas yog neb ob niam txiv Tsab Kwm no thiab yom. Vim hais tias ntshe yog nws txoj hmoo los yog ua li cas es nws thiaj los raug teeb meem rau neb thiab neb ho tau noj nws cov me nyiaj. Yog li ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, kuv los kuj muab tham los ntev loo lawm thiab. Thov kom Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus es kom nej yuav hais yeej rooj me plaub no thiab. Es kom xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm ces nej yuav rov qab mus nrhiav tau ib tug uas zoo zoo thiab hlub hlub koj lawm yav tom ntej, es kom tsis txhob ntsib tej teeb meem zoo li no lawm nawb tus me tij laug Ntxawg Muas thiab. tus me tij laug Saub Ntsuab neb kwv tij txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube no thiab es tau pab txhawb nqa thiab pab tiv tas rau kuv niam Kaus Yaj tshooj me YouTube no thiab na.